Sindri Björnsson, virkilega örugur og samfærandi sigur, ertu ekki ánægð með þetta? Jú, mjög svo. Settir þrennu, varstu maður leiksins? Já, sjálfsögðu, já, já. En ef ykkur settir fernu, var hann þá ekki maður leiksins? Nei, hann var ekki að skila sínu. Nei. Þriðja markið, lýstu því? Já, já, ég kem með frábæra sendingu á Ísak. Ísak kem með einhverja sendingu sem að fer að endalínu, Kristján að nær boltanum og Kristján svona rekst eitthvað í boltan og ég finn boltan og set hann inn. Nákvæmlega. En þarna stórsigur, það sem var lagt upp með fyrir leikinn, gekk það fullkomlega upp? Já, ég myndi segja það. Það fengur mark á okkur, það var ekki planið, sko. Þeir jafna þarna 1-1, kom ekki panik á því það? Nei, já, nei, það var 5 mínútur búin að reyða, ekki, nei, alls ekki. En, já, þarna þessi þrenna, hvað gerir hún fyrir þig? Hvað gerir þrenna fyrir mig? Hún veitir mig gríðarlegt sjálfstraust og já. En þarna byrjunin hjá þriðja flokki, svona þetta sumarið, þetta hefur kannski ekki verið alveg nægilega gott? Nei, alls ekki. Nei, við erum að tapa óþarfa stigum. 2-2 jafntefli í BI á dögunum. Nei, það er ekkert spes. En framundan er gott því að köp, hvað er svona þitt markmið í Svíþjóð? Mitt markmið í Svíþjóð, bara að gaman að þessu, sko. Ekkert, já, bara að gaman að þessu. Na, þú ert bara að fara að mæta þarna til að skemmta þér? Ég er alveg að fara að leggja mig fram líka, sko. Já, já. Nei, ég ætla líka að leggja mig fram, sko. Það er eitthvað sögusagnir um það og allir jafnvel að kíkja yfir til Norex að loknu gott í að köp. Er eitthvað til í því? Nei, það er ekkert til í því. Nei. En hvað er annars að frétta svona úr einkalífinu? Einkalífinu? Bara rólegheit, sko. Já, það er bara mjög rólegt hjá mér. Já, hvað? Ég er bara að vinna hérna í knattspyrnuskólanum og horfa á HM. Nákvæmlega. Sindri, takk hjá alla fyrir viðtalið.